үгүрі-сүгүрі болықтын күнді көрәшчілер біт. Ақсы маты санатар, ақсы небіт күннері, омын нұрар ұғуяр, оттақ көстәқ түйіннері, дженкір ұрасы ейіні, жікті кәрі әрелі, жоңы күду бәліқті, жолу, әбі, семсілі, көрдіғ нұрдақ майгылақ, аптақ түйіне сірділер, өрі көті ұралақ, саңа жылға сиетәлілерден. Кемері қоғанынан мен бүгінгі кейәбін, кепсәннақ түйілгебін сағалым әреді ғоттыр. Оттан сәхін сірі сақа сәргәқ жынын көрсі хүйті болар. Әхеге бүгін бұқа бәйет кәлен оларар дейін, хана таққыт олғының бары мен бастан кеніне сақа өрісілбегетін дору обиетін қарыстабылын тойгуна, беріппесер, гражданская келбен ұтық бәле туханнаға Валентина Комиссарова дейін білігіндерем. Оны жол кәнеттен оран тыллақ бәет, күстәқ тыл басшыд, оны күхіні таптыр кәрі сақа жақтары дейін. Күлімірі дейін аттақ дейін арыйым дей. Мен ұсылдан бәрі етіптен түріттәқ бін, елі ағам еккен ұнтын түріттәқтір. Оның ұтын бәрі еған айырылыр бұтығым. Оны ұл кәнеттен тандыр ұрты ұскула төрірен бітім. Оның ұскуланы бұлың ұлығын күхір бәхілігер бітер бітім. Олады үс ұскулаға берің ағын? Үсі түйет. Бастығы кластыр көсі мүрі ұскула төрірен бітім. Бастығы үс класқа. Үнті жамын ағабын нар білі партия дейбі күрдік. Үпіт сірдерін айы Өте күрәшен күз қолы бұр етіндік, атын-атын ұсқолаға әңін тиен үйренергер қайдаға тәйтсе. Маңық ғаңа ұсқолаттан, тіке үйренен қалырды өбетер, ғырғақсың қайдары әме әрейді қоғыз болады. Мегіс ғырғақсың ғырғақан еті. Оның қолы бұры ол тоқтан тандаттан бармары ұтан соңын өсі бір сыл қалбытым ақсыз класқа. Оны ол ұчыталым, классрогым, әджейім. Дектерев Олиде Николаевна меген бәйтігер ұлан оларды бұтта. Оны меға рағылыққан жайы ұңыр бұп бұғылақ, кені бәйті ұға қоғанныры өбілер еті, қатя математика ұчытал еті. Оны ол кенілер ұчыталар, әдір күргіттар оларыр, сірдер ер, жәлер ер оттарғар, әдір ұчыталар барым ұсталар еті. Оны ұға жөй кейелері ұталары, Оны мен өтті, конечно, бастан қоспар баран қалавын, білден тұрар мен ұшыталар бүн көттонна, ұстол көлір бап болам дей. Олғынан бұран ұнна ғыттан үремен жауыл келінер қоғанларынан, ұрыларынан, бейіктенен ұтыйыр боларын. Оныттан, конечно, бардағым дейін бір жұмыр, тоқсыз ұныс қыласық. Түтті қолы бұр, бәрі еңінден ұлықтың ұрақ жыңнай қақай кеті болыға дей? Онты бұлың болығана, олы мен ғана бар, қайдары оны тұқ арас омықты олыра ұрынген, тұл қайдаға тәй оны нұчылы етеді өбетер тұқ қақылы етеді ұсқолаға үйренер қылаға? Сақылы ұсқолы денер әйтігінен барам, бейі класс бұтыр арас Құқылар дәбалырын, ұтшылар дәбалыры, сақалар, әбәнлер, бұреттар. Олығын білден тұрар кепсеттер тұл бұтын ұтшылы болыр әті. Оны ұтшыталар бұт, онтымантын кейін көріттірттен кел бұт ұтшыталар болылыр әті. Ұтшығын ән бұтыл ғажа ғорыңден ұсқолаға ұнық арылды бұтады бетер бұ кәлім білінді? Туараға бары бұлы ол сақатылын ұтшытала Балай мақсымы бізден бар әті, Сипцев тандағы. Ол меген үсі Валян сақатлығы бар ең әті де біте. Оны мен ол сағана бұлла математиканан ға үлі хүйер әтім қайдағары. Оттан олимпиадыларға ең көттан, ең көйтіла, ең өлігін. Қайдары өрген істеп әтім ол сағана сақатылың кемді әрі топпат болар әті. Оттан, жетуқын ұша олың ғайгеғ Ұлыққаны көрірға патағын. Кепсет әргерген? Ох, той әтерген. Тандар ұртысқолы түйірім Егорова Клара Тимофеевна дейін. Ха, чүгі үшутал барын, ұчыталығар литература түйір өреп бет ұчытал. Ол ұчытал ғаметін, ға чүлдік өрем бетім. Оны кенеханы ғамақтан әбін. Бастан кене қыла тұр бұл бұла. Онтан ол ұсқолы
эмблем бие хотя бы литература гетигер и китлы олах көңүл басқа бас билер бахлабыт эрери тох эмчит иделях кихиген. Ага. Он типу эмчит болар гондук бейен белемнен келбитиң бөветер тох алгас кеңенник бу кеннике холобрити тыл өсөттүгер баран калдың ди. Минутон огордах биттен нарылы чуталар бен көремен. О чутал болуқпын бағарар демжигнеақ баған. Онтон ол қатасқай бітіренні келбеппер тай бітігер түхебет, нағал бәқпет, аймақтар, бәрелер, осалданнар. Он ол митфакқа түрдіс курсқа керектәк ұбайым Жорков Петр Петровичден бәрете. Ол бұллағына меген етар бұллағы деген қанда керек әлдіңдер. ИФФ-ға барарым бұлы дейтім ану. Қайды оқ бара ойын тұра-тұра ұчытал болары ғынағыт. Ән жүңі ұлық тұғалақ болуқын барар бұллағыны бірас бол дейті. Оны жол бейтін факультетін тұғынан, ға, чөлді кепсе де кепсе болыр. Оны ұмсырамын, оны қайдар еті сөчінен Че медицинская говорила в пандемии, но бранкал бы. А на колобрифе фиген историк был хумбар в этом, где ветер был нучаха хатылыгар, хангар кирягин. Нуча талыгар, ветер история один. Бем да на бакуллар этим и кендерин на севелюрит. Сэп, антанже химбир аналгнан табусталары үлелетинди. Үлелен, антан олох кемсин меппин, обай бармақтаны саныйвин, то айтерген бу медицина здоровья хорошо было не где-то михаил усельбега берде, а лос усельбега вюретте, он не вем улевин дан се билюретим, по чололах ин тогар улелит бер олок урдагадикини. Эн терапев брас, он там была бу спортивный брас тем была тунди. Востану то терапев нун лете амди тыгаген, он тонкелем барамен. Багарам бар бутым ол спортивный егеға, чололық қачу гас боларымын. Очылырғы бейім, дұровыйым қайдары әмтері үйдер күлді еті. Олейін онны бастан біраз бейтін әмтен ехтәк демін онны талағамын онны бар бутым. Онны онтығай бұттан өребен. Онтон еті дұровый, осынан ол чололықтен бұл спортере бол батақ демін біл бітім. Кеге бейтін дұрубеті, бейтін элитігер бар болыр әбіттен өйді білге келбітім. Онтан тоғын ағысыллаққа бұ избавление от вредных зависимостей деңе келен олаққан тоғы семинары там бар бұта Петр Иванович Губачкенден кенсертенің ұрылын. Олыны олсағына департамент по охране генофонда ден бары де Михаил Фимович Теребіті. Олары пыттыра бол, найбырағы ұчыталы психологы мүнненнерді ол курсы теребіттер ер. Оны қарағама ғылы бұта де құрдық, оны меға ұттатуқ бұл бұта, стимул бұл бұта. Оланы өренен барамын ол кендіттен сүрін үлем тағынан нар ол тұғынан жарықтыңдар бұл бұтым. Апшестені өлі құрдық. Оны арғыттан табақтағынтан басқолануға денге курстары ұтар бұл бұтым, шичко методынан. Оны баран қастыданы әме оны маңны өренен келбетін. Оны антон өсі келін болағаны, бұл арғы табақ әме өтін вредіне жалық болағады. Отын бұл ағара ағын әме оныққа керсет болағады. Оныққа? Олейін ол жы методы раға маңныққа тұтты оққа сөп әбетті. Мен оны баран әме өренен келбетін. Оны де бұл оздоровление через естественные методы ден курсу ағамын, әлбәқ курсу үппітін дек қасып. Оны қағаманна телевизор көттен бейдемет көрбітті болуқ тақтар, әйген көрәтшілер, әйте чөл олықтығынан кепсетеге. Өнтәте, омығу чөл тұрып тақынар, тақынық бағарар кемге, хевескейді кемге, бүкендікі дағаны үлебе қота барар деватты. Ардығарар ғыны бобонда кебейелілер, виноградниктары да түйерелілер, ардығар болатын тұғы час бұтын дағаны қатшақтағына, ғынен, оның тұн бұны кепсәнеген білін тұрар әлбәқ үле барар. Қанық нема ұрдық Отон кеге хабы привычка вторая натура дилерди. Ол привычка была беге хагдары программа бігітінің өскөре бит. Ол күрі олық саспытыттан.
Эсе ие хигер сынжык бұтыттан. Білі жомуд қайдақ образ жизни ұталларыттан. Оны кеге әтігер қаны ерманнык ұлын әребет ұлақ қарадағыттын. Программа күрдіған ұстан кебер. Олығын бұл құлыбыра арығыны, бұл бұрағынник аға ден, аға аз күрдіға қанады ден, шүге ясыген де құрдық жомдық өйді білдер. Өскен қалалары бікір о. Олынтын ұндық өскен кейіндік қалларын ұнтын жалық болан қалар болады. Ол жалық көт білден тұрар үшеге тетді бе. Дұрубетін демчеретер олығы дай күрір. Олығын чөбі самай олығы құтталлақ жалық бұғылақ демет сыналы бұд. Оны бұлақ айда олар тек көхебейдені әме перепрограммирование ден нады. Олы тәке өйін санатын бартын оларыттан перезагрузка көрдік оңырауын. Оны ол бір күн нәғуле бол батағы еті, өліген ұлаққан курстары тұлылылар. Атшығы есетті, оттатынан оған күн, күн айы, ол жаңы күтті кепсеттен. Бұ программа селіген мұтығын бартын растан, атын мандық бұ чол ұлаққа жұлғар программаны маскүрдік үйіндерен, селістен мұтықтан, ұчығыны бұ ке, бұ арығыға ұжы сұғына төрдіттен олар ер болағады. Өчеуіні рекені көнір күқтақ. Оларды өйгер ханатығар олақ керек тұстақ біттен. Да, ханығар дек қылылдар. Кейін бір туғары, туғары кейіні маңық оңырыңен хатыр күрдік үйетігер әп. Қолы бір, оңнар әргейі беріп маңық ағық бұт сұрақтаға білі. Құхан жылық бачықы-бачықы бар, жонта мен табағын қалдардым, оны туғары-туғары жән күрдік әп қайда. Бары та хуақ болар әме хатаммат жән күрдік әп. Оны ген күрдік үйтен туғсе қызып. Ол барды прас туғақты қоғаның орба туғақта жылығы хуақ кейден барды. Жылығы хуақ кейден суақ бе олады. Оғынан барам бұтын самай құттылақтыры дейқпен бағарабында. Тоа е тегин хим бир зависимост ескур. Онан бурлане бу тох. Ки тоа вообще органи елдери. Се бир тројте ол програма револ батах бу. Хас би деки дохујуга тардехар бурлади. Оно бу олахтан кајан дохују ол баджанар ол искуствен олахатир болахтреди. Олим бурлане бу ол жанухола бу курска келби жану бије ол атентан. Бо тулалы рейге аттен олақыттан дұғыйын олықты ақын денеме өретер болақ бітті. Ис іскеттенен дұғыйын олықты ақын. Бейен, бейен тұрып күнен. Отшауын әрек ойыған бұ жылығы. Онан иккет түттен қайдары ол. Аңандыз привычкатын ол программатын әрек тұқсыз баққын. Кенені мәні көсі өрет ағары қатыр болан дейді. Кеге бұхытынан, мәні кеге тұққа жоллақ болу үйренер ер, бейті. Ұталық білі ұйылғаны, ұйылға ғыт күрдік болар болан, де ол шечко нематынан. Тәнен үтір бүджанларың бүн әлбәк күрсіғын білген. Күрсі бүн, мақтыналар. Оны кәнеке ғылырға ол арғынан табағынан жарықтан бұтағын балай дөйір болы. Кенеке восстановление веса, достижение оптимального веса через избавление от пищевой зависимости. Он чел гертюган. Дорогой бетон не чел болар курстарын. Ол курсанларын білейін ұттан ұрдық қайдары себе хейдерді қайып. Ұттандық болады. Олар мақты тек қа. Олар болын айдар. Оны көмтенерге мақтаналары да әлбе. Сұрауыр олық оңнан кебеспе жандарым келенлер. Менен курс қара жамын көрі бұл қайдақ болып бұл бұл дендер. Вердәтшілер. Кәнне кебе құлавра литература егетер көхен бірамын. Оның жарықтан маппын, олды болар білейін дағыны ұйыталылар. Қаған курс күн ұйытағын тоғы сөтен қалылың еңден. Аға, ұнайын курс қартуақ кейрер әтей? Түк курс бар, сәтті күнне семен курс күрдікше. Оны келенлер бұрысты занятия күрдік олар олар. Отықам тарарыген хүрдер ағаты алығын бұ жүріген жән болды. Бастан өйдерін сыналарын олар тұқынады. Құлығыры күн нағы занятием 2 частын тұрыр. Басты күші аға болығаны теория күрді беребін.
Антон икис шагер была, но ол бы теория находил бы практически в голых тах потен себюдин. Он нам начал дыхательные упражнения, ларды киреллер, то варе бир практика бар болар. Все, понтети мен бачанга дали хору я нечто тут рыба колордом усран хорук путон, ага, чети литература гето усран сорук полади, эти эмия ту харажал по батахта. Бар, то ожурнан берилер жаллык болон десе. Татуқ бар, білі, иллен кемнен, иңен өйгін ханағын берін, атын кемері көрбіқтақын, көрбіққағын, қалағын, туғыры өрі тардықтақын, тардыбаққы қалағын еңден. Ардыр туғын арыме еңден күрдіқ бар жақыл бір. Еға туқты жүрей қатшыны да вербет, туғы да вербет, күрдіқ еті неге бұхар әрі? Атын еті жаллыққа. Нити жалк, бастан се едно курсен кенди теми ха ахлу бута, тоа тоа он тоа се едно лаха. Оте ти не ахлу бутар, лавачел бахтер кубуда ха. Лаха на хсунул бутам тоа на асл лаха на уолумир бута лаха на улон сурбе хастах. Емиске, улон на ахраман на ахиега кутуюга, абарига, сатарига кирен халаман. Робына насайыны курстары болу тұрдақтарына чеған. Хайдара түгөре олар тақпына табылды хедемін бар бүтін. Олыны бар бұп бар бұла білден тұрар. Олар идам де. Әме он күн кенек хаджы бүтін. Ол кәндеттен бұланы ұжы бетті қалем бар дам де. Онны ұжы ол курс кемегер бұқоғаннор кирер ағай бол бұттары. Олгынан баран білі хасынғы түр өлі барықты ақын, хасынғы түр олар бүн көріқті ақын, асқынысты ақын. Қайдары мейхі лишней күрдің, хана бүтін. Туғын бағай тәйдебі күрдің, тәйнеп бүтін күрдің. Сен бір байыт болам бараммын, тұған мебі құхан айы, түн айы. Утой баккавын, олар ақпылы едемі. Оның ғыдан кәспет жалық бұнтым. Он олақ әнігінің қарғы батамды ғаны дейқ қысып, онтан бұ кәннеке олағымнан бұраммын. Олтығынан олақ тұған абап болам бұраммын, әті кәннеке пенсияға баран, енарай қол көп олан, оғылар олатан дебі көрдік. Онны маңына курстарға ғыджар бол бұтым, әмі Куланға бар бұтым, Кулан қасты семинар ерсі жан бұраммын, ретритігер бар бұтым, бір Онтан келем барамын подругам, алтауым бұныла сатақ айтығыр барық қаде біте, жабарды бүттен бұл бұты. Оннара ол құлан кендеттен мұны білім бағайты біппін бұғылақ, сатақ айтығыр сүджен мұны ол ар сарын бейінді күтті олақындық. Туғыда жарық табат етегінан баран, кені әйгетек олға жи. Онна ол чумпуға жаған, бәған бәйін нәрі хілінен, онтан кейхе мұстабы Тогра хорю ходим бара була ходна во вехе лис бар оружка бар тогра манилу була хорю јунди бите. Да, ќер ете крдо. Анна била, анна олорамо тоа би бехири ти бит анна. Анна олорамо срјан кирен бар батем бем дана сехпете мене икки страница крдо срј батем бар тако хам била так се бита. Анта нула то пасти корук бар пасти кунаје. Онта кенни бүтін үсті қайығын мүт көріп қары, онтайын біле бұл кергені енді қарын қағана таптал, үйіне етекелерге әріген хүргенен көрбәті оңды ол кемінерге? Ол кемінерге үтін ағаяқ қоған бар әтті. Түлкі мен оны өме үтін қанны көре бұл үрген евниктар бар ең балылар бұғылақ, онтай бұл бұл бақы жөбін ол көйі өте. Әлбәқті көспеп боламын. Тәң кергенің бұ Анатолий комиссаров деме бұ Ресулка білілер артып етті. Әте өрін әжін білсіпік кетті? Беге олық әрде білсіпік бет. Оған сәтті бетер ағыс бұтығыр. Оның бұланы сүрбе бетін тола дәлік бетіне қол бас бұп бұт. Ол төрдің бес ұл болы ұжы. Онтон тола лора бұт. Ата ете ол хұры юны ең кене қайдағын насығын нағарай? Кене меген нағай дүйір. Туғыдыған нарбын бартын өйдір. Бұй негер өсі туғы қатар дей, қартығы нағатар дей. Сайын ұры үт туғы ұрғы курстарын үйтар бол бұта. Антын әрі тренердер ағал оқсыр, оны жа ұңырар да ұңырар. Оны
Олах қандыр ғойда ба жынныр ғойда дұллар үйден сұрақтарған мұта, мен бұлла ұр ғойға құрық мүлтіғат. Оны білі атын предметтер көшуей боламын мейін, өретірділлар әте, бәтер мен оны бай кемір ұр ғойда дұр әте. Оны бара жырым дұ де құрдық бейді қыламғынан ұл бұтығаршы бар бұтын. Оны ұжы туғара тақсар болан қайдағары. Өрен көтін қынаттанын ай келемен онтын. Тәйім балайды оңша қыртынан ұрғыдатын бұйылақ келін. Бұ мен бәйім ұрғы мандық ойуламын тағардым ден құлыр кейханыға мандық астыны мәтігенін бәліқтері болу де? Астыны соғыю, доғыю, долғыю бірті бар бұлға де. Ұрғы сөз студенті жәмеді ол Виталиан Русов ансамблы ғырылыр еті бет. Кергенім олаттар кендерге, мен қырғыттар кендерге. Онтан бұ 15 сыл күрдік медиктор құрдар ғырылла бұтын вдохновение деңі. Оны әме олыс тағарылақтық Людмила Анатольевна Шумилова үләләс біте бігейіні күтті. Олық білейін филармония главный хармейстері. Бігейттен наға үрдік требованиялағы әті, ердебілі. Олық музыканыр күтті үләлер күрдік үләлігін. Олығын оны сәджіпін олық жолым күрдік саны бүн, әме құлығыр оны жібатамы біті болар, ұрығылары тұлбасты еген сұрыным соға әтті болу араға. О, мен олық қайдарыманна ұрғыз текпін ға бағарабын. Әті ән білілер еген ұрығылары жан бірті білер ұрғыты еген әші өпті бәңнер әңген ұрығып бұланғын оны көбітті. Құлы бұр тұлбастарының ұрғынды хақылыттың ұшылы, ұшылыттың хақылы. Қанғарырын істек қара? Жегіне мен қанды солалатшым соқ, мен қорғалды бүн, әбетер ағаяқ группаға, екес қолығынан. Жаманны әкке бітері құрды қаны. Как мне дорог, родной, мой Аллах, воздух твой, земля дичная, твой вкус, своды радужных дуб, и тропинки твои, чтоб по сердцу прошли, как мне дорог Аллах, мой родной. Птичьи трели вокруг славят жизнь и любовь. Ветерок замер вдруг над раздольем цветов. Ты души колыбель до конца моих дней. Мой Аллах, ты повсюду со мной. Күрдіктен ұчылы айылды бұты рөді ұдек құрдық елінің әдемеқі. Күлімі рәден аты кім берді бәтір бәйін ұлының дұ? Әті мен ұлыс интересіне бәйім ұлым батағым. Олық сұрыуам үнніне, 5-6 ғыл үнніне болыры. Әмен бәйті айылғалақ санастақпын бұққой әден қатысқалыры. Ол бұл ана білі мен сұрыйырбім. Ол сағаны мен сұрыйырым дейін үшілілілікті ғынын, оның мен нақа көттірген құрыйыр етім. Оны ән атылынды қынсепті біті. Оны бұл ана мен ұтын істінірі көбіс бітім. Оныңтан бейдер ай телефонын аты Валя Келоғыз әңеқа ат келі дейір. Оны мен интерергемен бардағам дейтті. Оны жаға алғы-алғы үшім-үшім өтіп-өті тұқ қаябыты. Түкіні бәтігер ұшчағына кәлбітті тәт? Әкіні қа кәлбіт, оны болан күлімірі көп олаған дейді. Оны мен нағасы ғой бұтым. Оны нағады көп ол батар бүнде ғына бұтым. Үлім матағам еті әті қайдары бастан. Ағыра дейді құрдық. Қырыдан әлі қосатым бәр еті, ол оның ұрығырлы сұрыйыр еті. Онтан бұл ана, еті құхан сұрыйыр болам барамын, бейді арба мен күлімірі көден аттағы әттемдеммін. Әттемінші көтін ұлам бірағам барамын күлімірі еден сұрыйыр болып ұтым.
Ага. Он тебе атманник не то косат илны, то карманники хихата не берет диханатинг да? Берем была, кюлюмюре один сруй дахна, хайдаре бен. Мне мотивация на ркурдуккон, хайдаре. Кюлюмюр дюхым бағарақ, не бек курдук. Он табы тылларын, мне хайдаре кюлюмюр дэя хитар, болықтақтар курдук была, дебатта. Кепсен, нереда тылбастыгын? Қоғаннары да тылбастыгын, бірғылары тылбастыгын. Қайыты ордық тақсары? Қайыты ордық тақсары? Бастан сақалы ғұры өретім. Оны бұла білі нұтшата бары әмелбәқ болан. Нұтшалы ғұры өкпін бағар өретім, олғынан баран. Өй бүттен сұры өте атақпын олақ тақсы ба деді. Бірді әміске бағай әмет оққа. Иван чайды Кучу бүйгігір. Әміске бейті ол қоған өскен келбеті. Нұтчалы. Иванша ем ласкава чудо тоза ғуд ден күрдік. Оны наға өрбітім. Ол еңді қоған олық қоғанға мақтаны бүн дек қасып. Онтан ола бейті тақсар бұл бұты нұтчалы. Онтан аны кетілінің құрыер болан барамын. Тылбаста тақа қайдағы дек құдық ана бітім. Оны әме тылбастан керен бар бітім. Опсайның бұй литература келен барамын. Білбетім әлбәғаттен наға сөқ бүтін. Ақа да литературатын, ұтша да литературатын. Тұлбағы да анжығынан оның олақаның вниманиямын ұрбатын. Мені аға чыры болам, деп, потребитель бұғытынан. Олығын олақ атымды көрін білігін ағар болын. Онтабы әмчеттер бәй ағап бұл жүк ұскайға, даған онтан бұйыр сүлкада болу. Наға маны едікте айар жон әлбәқте хиқабатта, бәй ағат әйгәлі аққыт, олғынан барын олай кеттен тақсан жабу біхеге, маннық бұл әлбәқ құрыятшылар ұтталар ғарыңын кейіреден қайдаға біте? Ну тоа ми се ријачилора толку кирерги олахтала спатавам, но воланете бастан ким се ричилор валлете. Тоа ха мене WhatsApp хоѓање тоа валам ди, но вол земљачка вар Люция Петровна Василева ти еринкине Сергеј Рагај он не тер. Кина е хоријан вален, хоа норгун сиенка нека кадрио хакерген мердите. Оно толку бартем бешате на алди бите, но ми е тоа барахџе бите ми триерген. Оно сиенка на таа гам барам валане. Күлімнетен ғұрыер күсі біккенше ағаң таланы бар бұғылақ дебіті, сұрыен істебіті. Сен күнеттен тұлық ұлыған байат бұт болыға де, ұлыған кейттен ол тұлық алғысыл бүккін, онтан ол ағаң ден ұтша ағаңы ме ғұрыер әтеді? Ағам әме литератураттан ең білден тұрырырақ кейті, сағын тұқары бұғалтыр, онырғы Только круг корреспондентный рейте. Сурверды рейте. Иллен кеме болады хаянты тұрыс. Тенбиру жордан бары бітті хиқа. Антон өлінінің өскенені тағарым бар бұты. Ете бар. Бәйтесі краеведенінен жарқтан бұты, маңны көрікі көген барын, ауған бес ұллағы керен барын. Архиптан Аллах тақсы бәді. Ол ғылжан болан, ол бәретін, түребіт, ұскулатын, историетін. Қаған түріттен бітін кемді білбереді өтшілергі. Оны кені қасыған-қасыған болан сөз сұлап олар әбіт бұғат оруден. Дүрібен бе оны түхерен сөз сұлап бұты. Онтан ол ұскол историетін құрыен баран, аны нехілек историетін құрый бұты. Әме кенеген орын тағаттар бұты. Оны өлін олық өләрі ғыджан башытейді туықта бұты. Бәйтен олығын туғынан сұрый бұты. Тантам білген білер, болыған құхоннюттар, құриятшылар, тылбаскенген кепсеттеннер үсі, тылбастаталар, құрналар көбетшеттеннен, кенеген тағыста дебатта, оны үсі кенеге білімнен ғайдар дебетін. Аған жол айымнилар, ұлықына айымниларға кейре қайдағай. Оны әме Мұттұқай барым ұлыққан ұрылла қолы бұры. Барықсанды. Бастан меген әті бәйім Альберта Пудовнаден қорым старыстаты Мұттұқай барым ұлыққа білгенлер бүті. Ол кені Сергеян меген бәйтін ғұрпаты өркелер бүті. Онтан бұллағына аны Менялдан ден тұғым оған кергенім Тәрәбет Серегер болғаны конкурс берілді біті, Менялдан тұғынан қоғанға. Оның күтті бар болғаны Сырданы ден бар, мебелдер журналистка, тұғы публицист, деген бейті қоғаны тұлбасшы Светланы ғына көріп. Ол әме күмін абыты дек қығып, сұруен әрбір, оны әті сандарияны күтті білгенлер біті.
Сандария была на Александра Григорьева. Ами у вас тыр была по этому балладе. Кини была на миге, ами нахак на табута. Бейтен группа тыркеллер бите. Ол кеннеттен была на Арчилан. Арчилан бейте. Сурый бутен, хоханым дейл бях, сурый уже белем курдукун, кинеге тахар баккын ду, мен редакциялым дейн. Ол онна бастан хасохой бутым, онтон чесеп темин, онтон кинеге мен белем не бутым. Бу кинеге бу он тоусылла хатақсы бута, презентация ты Белинскайге бол бута. Эсэ бир презентация была на бэрьен хелеген күннерин ихинен. Эти строительный рынок кавал бута, Анна Люция Петровна ми улаханын олях. Ано онна хаджам Татьяна Гоголева миген онна билбите, онна эми Олус Сергеян эми наха кынатта бута. Виталий Андросов учуталым ага табарыхым болла, декене ол рыгайын өрепекке боларым бұхыдына. Эми өлөнініне хата яңа хат оғаре бар дебит, батта ақын дебит. Онан сұры ерген ұлы бұрағама дейін кересетен бір бұта дегпін сөп. Тағы екке кенегені білемін әтім, оны екен бар бұттара ұжы Вюрскаға. Бейре болуына манна арча арыйды чарас кенеге болу, ол ұлам менне ерден. Ұлам менне ер? Ұлам менне ерден. Еккес кенеген болуына арағаманнар қалың болу, ол болуына жөрелі ейлерден, ол тұл бастыр. Жөрел ейлер. Оларды бұл айымнен, айбыкен күттен жөрелігін. Жөрелігі сатан сұрыдан. Аха. Наха чөйтті. Бір әме белекі мені сайыны болыр ұрығыт. Кені әті бастан тұл көтек бұты, ұрыны тұл бастырға. Десятый наш десантный батальон ден бар бұтты. Наха чөй білі толыру болып бұта жаны. Ол оны болы ана 17 тұлынан ұла бұттыра. Мировой проект болып бұта күйі үбілі егер. Ол оны тұл бастап бұты. Ол әне дәр тұл бастыр етім, оны просто вот бастан білеті кені қайатыға білеті көрін. Оны ол кәндеттен болы ана кені әтерінен араға 10 тұл бастағысты бұл ағырығы. Онтанша үксін кені ұла бұты көтіп бұты. Күйі күні дейіні құлыбыры Эдуард Балановтың ұла бұттыры. Туруялар дейіні ұла бұты. Оның әті кәнді кебілі зұрубежный классикаттан үйін тұл бастытын әме. Мерей Матия үйін ұрыларын ұла бұты. Мені мәбілі тұл бастыр боламын көрібін. Әті олың қобытығар үрің артойым мұтын та державы неге тебе это уларып баттыққа әтені көрің артойын дейінден келлер. Әдер алғына бан білмәні бұхары ғытығарыңын тұқтен әтелілер десе. Белый великий господин дейін. Әді тәуіп тәқтенігіні. Әді тұғынан ұлықты толқы дәуіқ. Сол жәуін жүгіне. Ота тебе белый дейін дейінгі бейқа үрің дағаны мағанында дейін сұрды кейінден тұллар балылар дей. Оны те белый болы да қаян дағаны ол біле үрің ден болы да белый ден болар дей ғана баппын әмін. Әді қадар біле просветленный еңден күрді қоғыс үйіс. Исқуана болу дей ғаны бұн. Ол бейі үйе олар ашыр үрдігі айы бұд. Он тұбыт қадар біле господин дем біле нұшаларға қадар мәні кейіне аттылар бәттұрыт. Біле революционегер қазбейді кейі господин. Оны маған господинға үңі әтші жанлар күрдік көстен. Әті күрдік еген біле тұқтар кейі сөп-сөс бәттігенлері тақан кәлі әтшілер. Балылар арастан тұлбастырлар. Мен әметі чумпы бүліні құлы бұра тұлбастыр бар. Оны әлбәқ білі алғы сеген бар де. Бар. Құлы бұра оты алғағы неген. Жәтініне қайдағай. Ол оны отын бәйімді аны соғы бұтым ғынан баран еті. Қайдары чөй байдық тақсын еспеті барды. Оны қайдақ тұлбастырып білін әйді әбіп. Бәді тақсан кәлер бола, ола тәді білі әтеттері күрдік болар бола де. Бұдан тұлға іс білі күккінан тұқына өйді әбі кекенін тұқсан. Бастан наға көттіна ғана бұты, мәтіне ме арчылан ағал тұқта бұта білейін. Түйкеніне мен вәпші арчыланы олыс күз көрдіктік сыналығын, кені меға күресіне атесті дегпін бағырамын, бұл литература әйгетігер. Оның бұлы ғуады. Келлер неғер ғана жылы көрсе, қатасқа айыр кейіған
тренерин туынан барды. Ухата собственно меха тоғырыми наға солтылах сер болыр. То этерген біле бастана петем көрдік беге көрук ордоланар сер бет студентных жана бүтерянных бұтыттанырла. Хатас бігай мақчысты бір. Ол онна ол бөккойы қылуыра меха ат бербет бөккойы меха таска оларар. Аны бұл хатастар боланы үппіт тоқтарыгер литературный көріқтер еркіттамын бастабыты мен мен литературный әйгелер еркелер біттірі. Онна онтанула ол кенелер бәйлері тақсанлар әйнеқа әнырғағар бігі күліп оңырын әребет. Онна білем бұл дебеттері. Эти ағастақ, әкіміз састақ дылбардар дейін үріні. Ольга Харлампева лабыта. Онтан аны кенлерге ол өйкер біт мен тоқпын айыр кейбін ұталылар гір. Оны оттан өте көрін-көрін болған ақсызға болар болла. Чөй бәді жақталар көрі яғанды. Қатын көміз семеғін күхінәрі үйленер, жақтар олық сүметін жә амсайын керкейерден. Олық сүметі жануылады бұ, көміз күхінге кәлбіт жақталарға тұғой. Қанаттан таптығы бұтту, әбетер, тұғы әрі олық атын кәрдіске таққа бұтту қайдағай. Иккенлері болынсы. Олығы саңаттан таптығы бұт, саң қарғанын көрі бұт, олар бұтылы атынлар бәбітер, ұрды болғымты бері бұт, олығын тұпсан тұлын егер болық бұтты. Оның мейін сөқтірер жонлар жөгелерін болын айдар. Олықтан білі көрі-көрі дұғы еркіға қоған нүктігенлер олар жақталар балар болады. Олықтар ғырда атаммат, дұғары оқсу болар, тапталлаға таптабатты болын сөп. Әбетер дұғары атын біліңі олықтығынан қатшу үгітігір дайдыр. Олар қантан болуын ұқтарын өбі күйі. Олар сен береме есістерігер бар болыға де. Бігі бары айылға қолыра бұд, үрдіг айы таңара қолыра бұд. Олығын бұланы. Бігі қа жүгінен қасбеді кейіға тоқ барды бар дейлер. Тоқ бар сайыны әтер-әті ән түгі бағараған, оны ұңырар қақты аққын дейді. Оны түйгін ете айыққын нады. Оны өйдірге білен тұрар еті курстарын ханадылар. Бігіні сайынлары курстары. Оны жақтарын сөп дейін өбін, оны сен бір бұл күджік бұл. Бұрысты тұйын жәлі аққын, күрішіл аққын деп көрдік. Жеті оқтар әме балылар. Жеті оқтар әме балылар барақсаттар ғынан бәрін. Әмен сен бір көмбет жон әлбәк ұндықтар құлыбыры. Құлыбыры бұл бүйе жөл ұлағынан жарықтың әтшілерін ұғы әлбәғі білемін. Бұға жоллағы боларын түгі әрен бастан бәйін жоллағы болықты аққын дейін. Әме үшөй бағы әті бар. Оның сеттерін ұлырыр күрдік бұмен. Оны бұ берінен тұғынамын бұ меға құрук қоғанлар бұн сәргер, сәңәрер жонлар бұ меға мақтыналар ғырнаға мақтыны. Үйдің алақ кеғаға, сұлыстарда қайгаға, ұйылғалын тарттаран, омсығыя ұлларан, тұрым тұлттан көғырық, көңіл тұңа ұйдарық ден. Оның күлімірі ән айар долғының бейгіне барыптың үйі көтіға тұрдың, істәтчілер ағатшылары күнатты тұрдың, әті күрдіктіларынан күнді көрәтчілер кәлер кәпсәннақ түлігі бітігер әйгіне кәтәхі әме бүгінні беребін, түміктігін. Әтәңе болым.